Nasepte a lian 5. A min Ananias kici mi khat in zong a zi Sapphira tawh a neihsa leitang a zuakkhawm uh hi. A zi theihpih sinsenin amah mah in a sum khenkhat a im hi. Ahi hangin a ip loh teng sawltak Peter khephungah va puak hi. Tua ciangin Peter in, Ananias aw, Satan in na lungsim hong zo-in Kha Siangtho khem a, na leitang zuak mana na ngah sum pawlkhat nang a dingin na kep bangci bang hiam? A kizuak ma-in zong nang a hi lo ahi hiam? A kizuak khit ciangin zong tua sumte nang thu a na zat theih hi lo ahi hiam? Tua banga hih ding ngaihsutna bangin hong neisak hiam? Mihingte khem hi loin Pasian khem na hi hi, a ci hi. Ananias in hih thu a zak ciangin puksukin a si hi. Tua thupiang a zate khempeuh nak lau mahmah uh hi. Tua ciangin tangvalnote pai-in a luang tun uh a, amah puakhia-in a vui uh hi. Tua khit nai 3 bang ciangin thupiangte bangmah thei loin a zi a va lut hi. Peter in, Nang le Ananias in na leitang man uh a na ngah uh hizah mah ahi hiam? Hong gen dih in, ci-in a dong hi. Amah in, Hi mah, a man tua zah mah hi, a ci hi. Peter in, Bangci-a Topa Kha zet ding kithukim na hi uh hiam? En dih in, na pasal vuite khe kongkhak bulah om hi. Nang zong hong puakhia ding uh hi, a ci hi. Tua hun laitakin ama khephungah puksukin a si hi. Tua ciangin tangvalnote tumin amah a sisa a om mu uh a, puakhia-in a pasal gei-ah a vui uh hi. Pawlpi bup le hih thu a zakha mi khempeuh a nak lau mahmah uh hi. Sawltak Peter in mite lakah lim lamdang le a lamdang tampi a bawl uh hi. Thu umte khempeuh Solomon talapah a kituahkhawm zel uh hi. Mipite in amaute tunget mahmah teh napi a pawlpih ngam kuamah a om kei hi. Tua hi napi lah Topa a um numei pasal tam semsem a, amau pawl mi a kibehlap hi. Tua thu hangin Peter in tua laitawna a pai ciangin amaute pawlkhat a limin a liahkhak beek nadingin mite in a cinate uh lupna le phekin lampi-ah a na sial uh hi. Jerusalem kima khuapite panin zong mihonpite va kikhawm uh a, a cinate uh le kha gilo in a gentheihsakte va puakin amaute khempeuh a dam uh hi. Tua ciangin Sadusi pawlte sunga kihel tulpipa le ama kithuahpihte in a haza mahmah uh hi. Amaute in sawltak Peter man uh a, tangpi thonginn ah a khum uh hi. Ahi hangin Topa vansawltak khat in zan laitakin thong kongkhakte hongin a paikhiatpih hi. Amah in, Pai un, biakinnpi huangte ah ding unla, hih nuntak thakna thupuak bucing mite tungah gen un, a ci hi. Amaute tunga kigensa bangin khuavak phetin biakinnpi huangte ah lut uh a, mite thu a hilh uh hi. Tulpipa le a kithuahpihte a tun uh ciangin Israel upate Sanhedrin khempeuh kikhawmsakin thonga sawltak Peter a samsak uh hi. Ahi hangin thonginn a tun uh ciangin makaite in tua lai-ah amaute a mu kei uh hi. Tua ciangin amaute ciah kik uh a, Thonginn muanhuai taka kikalh le kongkhakte ah a cingte a ding ka mu uh hi. Ahi hangin tuate ka hon uh ciangin a sungah kuamah ka mu kei uh hi, ci-in a zasak uh hi. Hih zaksakna a zak uh ciangin biakinnpi cingte makaipa le siampi makaite in, Hih thu bang hong suak zen tam? ci-in a lungmang uh hi. Tua ciangin mi khat va pai a, En un, thong sunga na khum uh mite in biakinnpi huangte sungah dingin mite thu hilh uh hi, a ci hi. Tua phetin biakinn cing makaipa a makaihpih teng tawh va pai uh a, sawltak Peter hong tonpih uh hi. Mipite in suang tawh a den ding lau uh ahih manin thagum a suang kei uh hi. Sawltak Peter a tunpih khit uh ciangin tulpipa thusit dingin Sanhedrin mai-ah a dingsak uh hi. Amah in, Hih minin thu na hilh loh nadingun thukhauh kong pia zo uh hi. Ahi hangin na thuhilhna un Jerusalem khuasung teng zelkhin a, hih mipa sisan ah ko nong mawhkhusak uh hi," a ci hi. Peter le sawltakpi dangte in, "Mihing thu sangin Pasian thu ka man zawk pelmawh uh kul ding hi. Amah sing tungah khai-a na thahpa uh Jesu, ka pate uh Pasian in misi pan thosak zo hi. Amah in Israel-te tungah kisikna le mawhmaisakna a piak theih nadingin Pasian in amah tawisang a, ama taklamah koihin Kumpi Tapa le Honpa in a tusak hi. Hih thu ah kote teci ka hi uh a, Pasian in ama thu a mangte a piak Kha Siangtho zong teci ahi hi," a ci uh hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin lungso uh a, amaute a that nuam uh hi. Ahi hangin mi khempeuh in a zahtak uh Gamaliel kici thukhamsia Pharisee khat Sanhedrin sungah dingto a, tua mite tawmvei sung a pualamah omsak phot nading thu a pia hi. Tua ciangin amaute tungah thu gen a, "Israel mite aw, hih mite na bawlnopna thu uh limtakin ngaihsun un. A beisa hun khat lai-in Theudas hong kilangin migina ngel khatin hong kigen a, mi 400 bangin amah pawl uh hi. Amah kithatin ama nungzuite maimang a, bangmah ahi kei hi. Mi kisim hun laitakin ama nungah Galilee mi Judas kilang leuleu a, gamlehdo mi honkhat a makaih hi. Amah zong kithat a, a nungzuite a kithehthang uh hi. Tua ahih manin tu laitaka i thu tawh kisai-in ngaihsutna kong piak nop in ah, hih mite hih ci omsak un: khak hong lel un. Ahang in amau sawm le a nasepte uh mihing sawm lel ahih leh lawhsam ding uh hi. Ahi hangin Pasian pan ahih leh mite na kho zo kei ding uh hi. Pasian langdo na hi lel kha ding uh hi," a ci hi. A thugen in amaute a thu zaw hi. Amaute in inn sungah sawltakpite samin a sat uh hi. Tua ciangin amaute in Jesu mina thu a gen nawn loh nadingun thu pia uh a, amaute a khah uh hi. Sawltakpite tua min hanga zahlakna a thuak tham dinga a om uh nuam uh a, Sanhedrin panin a paikhia uh hi. Ni khat khit ni khat biakinnpi tual le inn khat pan inn khatah Jesu in Khrist hi cih lungdamna thu tawlnga loin hilhin a tangko uh hi.